Nitwa commissaire de police Roger Ndikumana, nkaba n'umuyobozi mukuru ajejwe igipolisi kidasanzwe kijejwe kurwanya igiturire n'ibyaha bigikomokako. Ibi duhejeje kubereka ni ibidandazwa biciye mu kinywabi byafashwe n'igipolisi kidasanzwe kijejwe kurwanya ibiturire n'ibyaha bigikomoka, gikorera ngaha mu karere ka Gitega. Bakaba barafashe ibidandazwa bigizwe n'ibitenge, bigizwe n'imivinyu. Ibyo nibyo byafashwe biri ngaha. Ibyo bidandazwa ni ibitenge bishika 571 byacishijwe mu kinywabi gushika ngaha Igitega. Hafashwe n'amakarato 11 y'imivinyu, imivinyu ya drosidi n'ubundi bwoko bw'imivinyu butandukanye. Byafatiwe ngaha mu gisagara ca Gitega, bifatirwa ahantu ku muhana mu nzu ibamwo umunyagihugu. Iyo nzu ikaba yari muri quartier Shatanya, ahantu bakunze kwita muri quartier vétérinaire. Enge akenshi usanga bizanana mu nzira za Cibitoke no mu nzira za Bujumbura. Ibyo bitenge agaciro kabyo, ngira murazi igitenge kimwe ayo kigurwa mugiye ku isoko, murabizi. Mugabo bobo baba bashaka inyungu y'umurengera babizana, nico gituma babicisha mu kinywabi. Yuko bizimbye kuko barinze babicisha mu kinywabi nuko baba bashaka kunguka amafaranga menshi. Murumva ko ari ibitenge bizimbye cyane. Ibitenge byafashwe, nkuko nabibabwiye, twebwe turabifata, tugaca twandikirana n'abo twabifatanye, tukabandikira ico bita PV de saisie, bakayisinyako na twebwe tukayisinyako mu gipolisi kidasanzwe kijejwe kurwanya ibiturire n'ibyaha bigikomokako. Duje kwandika izo mpapuro, tukandikirana nira PV, ama bagasigarana kopi, natwe tugasigarana iyindi. Duhejeje kubifata byose turabyegeranya, tugaca tubishikiriza igisata ca OBR. Hari élément mobile ya OBR ijejwe ico gikorwa co kwegeranya ama saisies. Abantu bakora muri buno buryo twabaha impanuro z'uko bobiheba kuko igiturire ni kibi na fraude ni mbi. Urudandazwa ruciye mu kinywabi ni rubi cyane, kuko bene urudandazwa ruhombesha leta kuko rutuma mu kigega ca leta hatabonekana amakori n'amatagisi. Kandi bene urudandazwa ni rubi cyane kuko rutuma n'abantu barukora bagira ingorane cyane, kuko iyo bafashwe bararonswa ibihano bishobora gushika mbere no gupfungwa. Mwumva ko urwo rudandazwa ari rubi cyane. Abarukora rero kubasaba kurureka bakaruheba, kuko ruronona, bonona byinshi, nta na kimwe rukiza mu bisanzwe.